דאס האט מען ביי אלע כל השניים האבן מיר זיך אלע. וועט פארשטיין אז דאס מיינט מען אים אליין. לגבי שאר חדשים. צו דידן נצח איז דאס דער ניצחון פון דעם רבי'ן דעם שווער. און טוט אלץ וואס איר קענט און זעט אראפברענגען משיח. וואס איז די הויפט הנהגה די אויפפירונג פון ר' שמעון בן יוחאי דערציילט אונז תורה שבעל פה הוראה שבעל פה וואס שוין דערנאך אויכעט אפגעדרוקט געווארן און מען לערנט דאס אז ביי אים איז געווען תורתו אומנותו. ער האט זיך פארנומען אויכעט מיט פארשידענע זאכן, זיכער האט ער געמוזט אנקומען צו עסן און טרינקען און ענליכעס, וואס איז אבער געווען אומנותו, וואס דאס איז געווען זיין פאך און אין דרוף האט ער זיך אויפגעהאדעוועט, און אין דרוף האט ער געהאדעוועט זיינע תלמידים, און אין דרוף האדעוועט ער און איז מחנך יעדערן פון אונז וואס וויל מקבל זיין פון אים זיין חינוך, אז זאל זיין תורתו, דאס זאל זיין אומנותו, אז אויב אפילו מ'איז פארנומען מיט פארשידענע זאכן, דארף מען געדענקען אז אלע איבעריגע זאכן זענען טפל, סעקאנדערי, א צווייטע, א דריטע זאך, וואס איז דער אמת'ער פאך און דער אמת'ער בארוף און דער אמת'ער חיות פון יעדערן וואס וויל גיין אין ר' שמעון בן יוחאי'ס וועגן, איז דאס איז די זאך פון לערנען תורה. וואס דאס האט א ספעציעלע און שטארקע און לעבעדיגע אנווייזונג פאר יעדער קינד, במיוחד ספעציעל פאר יעדער אידישער קינד, ווארום ווען ס'רעדט זיך וועגן ערוואקסענע, בפרט נאך חתונה געהאטע, דארפן זיי זיך אפגעבן א טייל פון זייער צייט אויף פארדינען אויף פרנסה, במילא גייט אוועק אויך צייט אויף קומען אין בארירונג מיט אנדערע מענטשן מיט וואס מיט זיי דארף מען אויכעט רעדן וועגן תורה, אבער מען מוז מיט זיי אויכעט רעדן אין אזא מין אופן דאס זאל ארויסהעלפן צו פארדינען אויף דער פרנסה. בשעת ס'קומט אבער צו קינדער וואס זייערע עלטערן פארשפארן זיי און נעמען צו פון זיי אלערליי דאגות, מ'גיט זיי א פארטיגן עסן און טרינקען און א דירה און לבושים און אלע זאכן אין וועלכע זיי נויטיגן זיך, און מ'גיט דאס בעין יפה אין דער בעסטער מאס וואס די עלטערן קענען נאר געבן, איז דאך א זיכערע זאך אז די קינדער האבן ניט קיינע דאגות און קיינע אנדערע באשעפטיגונגען וואס זאלן זיי צונעמען פון זייער צייט וועלכע זיי קענען אפגעבן אויף לערנען תורה, וואס דערפאר איז ספעציעל פאר קינדער ניט קוקנדיק אין וואָס פֿאַר אַ בית-ספֿר, אין וואָס פֿאַר אַ אָרט זיי לערנען און ווערן ערצויגן, דאַרפֿן זיי וויסן זיין, אַז זיי האָבן אַ נתינת-כּוח, אַ שטאַרקייט, געגעבן געוואָרן פֿון רב שמעון בן יוחאי, אַז אויב ס'וועט נאָר זיין יגעת, זיי וועלן באַשליסן, אַז זייער גאַנצע פֿרייע צייט דארפן זיי זיך אפגעבן מיט זייער פאך, מיט זייער בארוף אין וועלכע דער אייבישטער איז זיי מחנך, וואס דאס איז דאך אויכעט פון לשון אומן את הדסה, פון לשון חינוך, וואס דאס איז א יעדער פרייע מינוט אפגעבן אויף לערנען תורה. ווי איר האט איצטער אויכעט גענומען איינטייל און גע'חזר'ט פסוקים פון תורה שבכתב און מאמרי חזל פון תורה שבעל פה. דערביי קומט נאך צו א ספעציעלע אנווייזונג, אזוי ווי ס'דערנענט זיך די צייט ווען אייערע פאטערס און מוטערס אדער קרובים פארשרייבן אייך אין א קעמפ, אין א מחנה קיץ, אז בשעת ס'וועט זיך אנהייבן וואקעישן, די צייט וואס ווערט באפרייט פון בית ספר, זאלט איר אריינגיין אין דעם מחנה אויף מערערע טעג אדער וואכן אדער חדשים, זאלט איר בעטן דער מוטער און דער פאטער, און די מוטער און די פאטער וועלכע זיינען דא, בעט מען זיי אין דעם נאמען פון ר' שמעון בר יוחאי, אז זיי זאלן זיך משתדל זיין ביז אין אן אופן פון יגעת, הארעווען אויף אריינשרייבן יעדער קינד און אלע קינדער, און ואהבת לרעך כמוך איינווירקן אויף אנדערע קינדער און אנדערע עלטערן, מ'זאל זיי פארשרייבן אין א מחנה קיץ אין א קעמפ וואו יעדער פרייע מינוט ווערט אפגעגעבן אויף לערנען תורה און מקיים זיין אירע מצוות. זעלבסטפארשטענדליך אז דאס מיינט מען סיי די וואס דארפן דאס טון בנוגע צו זיך אליין, ווארום זיי אליין ווייס מען נאך ניט וואו מ'עט זיי פארשרייבן, ס'אבער אויכעט וויבאלד ואהבת לרעך כמוך, דארף יעדער קינד פאנאנדערפרעגן זיך ביי זיינע חברים און מיידלעך ביי מיידלעך ביי די חבר'טעס, ווי אזוי וועלן זיי פארברענגען, ווי אזוי וועלן זיי אויסנוצן די זומער צייט, די וואקעישן צייט, אז דעמאלט זאל זיין דער לשמש את קוני, פארשאפן פארגעניגן דעם אייבערשטן אויפן בעסטן וועג, וואס דאס ברענגט דאך גלייך אז מען מוז טון אלס וואס מען קען אז מען זאל פארברענגען דעם זומער אין אזא מין סביבה, אין אזא מין קעמפ, וואס ווי געזאגט יעדע פרייע מינוט וועט אפגעגעבן ווערן אויף תורתו אומנותו. ס'איז אויכעט פאר זעלבסטפארשטענדליך צוזאמען מיט תורה איז דאך גדול תלמוד שמביא לידי מעשה, תורה באווייזט דאך ווי אזוי מען די מצוות און ווי אזוי מען זאל זיי מקיים זיין, האט אויכעט ר' שמעון בר יוחאי אנגעוויזן און דורכגעטראטן די וועג דורך ווי ווי מ'האט דאך שוין פריער געזאגט און אויכעט געדרוקט אז גלייך ביי די ערשטע מעגליכקייט האט ער זיך ווען ער איז באפרייט געווארן פון דרייצן יאר זיין אפגעשלאסן פון וועלט, באהאלטנדיג פון א גזירה וואס מ'האט אויף אים גוזר געווען פאר פארשפרייטן אידישקייט און שטארקן אידישקייט, איז די ערשטע זאך וואס ער האט אליין אנגעהויבן טון, איז דאס טון א טובה א אידן, וואס דאס איז דאך די מצוה פון גמילת חסדים און צדקה, האט זיך אליין אין דערויף געטון אין אן אופן פון יגעת ביז צו הארעווען, און האט אויסגעפירט אז די אידן וועגן וועלכע מ'האט אים דערציילט אז זיי נעטיגן זיך אין א טובה, האט ער זיי אליין פארשאפט דורך דער אייגענער טירחה אויף אז זיי זאלן קענען פירן זייער לעבן אן די טירחה און אן די שוועריקייטן, וואס דאס איז דאך איינע פון די צורות פון די אופנים ווי אזוי צו טון אין צדקה, וואס דאס איז אויכעט די צווייטע אפלערנונג אין תורה די ערשטע, און אין מצוות די צווייטע, א יעדערער פון אייך דארף געדענקען אז ואהבת לרעך כמוך איז דאס ניט גענוג אז מען האט דעם געפיל אין הארצן, אדער אז מען רעדט מיט א צווייטן דברי אהבה, גוטע רייד, וואס דאס איז דאך אויכעט זייער וויכטיג, ס'מוז אבער אויכעט אראפקומען אין א מעשה בפועל, אז איר זאלט זיך מטריח זיין מיט זיך מיטן גוף אליין אדער מיט אייערע געלט. און ענליכעס, אויף ארויסהעלפן יעדער אידן צו וועלכן איר קאנט דערגרייכן און איר ווייסט אז ער נויטיגט זיך אין צדקה אדער אין א הילף פון געלט אדער אין א הילף אין אן אנדער אופן, זאלט איר דאס טאן און ווי געזאגט פריער בשמחה ובטוב לבב. וואס דאס איז דאך אויכעט פון די זאכן וואס פארשאפן דעם אייבערשטן נחת רוח לפני, דעם גרעסטן נחת רוח, ווי דער אלטער רבי ערקלערט אין תניא, אז דערפאר איז צדקה שקולה כנגד כל המצוות, דאס איז אזוי וואגיג ווי אלע מצוות צוזאמען, וואס דאס גיט צו נאך מערער געשמאק און יגיעה אויף צו טון אין די ביידע עניינים, אין לימוד התורה ביז תורתו אומנותו, און קיום המצוות אנהייבנדיג פון דער עיקר מצוה, פון מצוה הצדקה בממון, און הצדקה בדיבור, און הצדקה במחשבה דורך ואהבת לרעך כמוך, און אין דער פולסטער מאס. און אויף די אלע זאכן איז מען פארזיכערט אז בשעת מ'איז מחליט, מ'באשליסט צו טון אזוי, איז הקדוש ברוך הוא עוזרו, און ר' שמעון בן יוחאי עוזרו, און אז מען העלפט אז איר זאלט נאך קענען אויפטון נאך מערער אין די ביידע זאכן וויפיל איר ריכט זיך פריער, און אויפטון לייכטער און בעסער און ברייטער און טיפער. זאל האבן הצלחה רבה און זאל זיין ורפא ירפא, אויסנוצן דעם רשות וואס דער אייבערשטער האט אייך געגעבן אין א גוטן אופן און הצלחה'דיגן אופן, מיין בשורות טובות. צו דאקטער הארנבלאס. That you can help yourself also by making bigger your בטחון in God Almighty, and then the doctors themselves are advising that someone who has peace of mind, he has less high pressure. It does not cost געלט also, God Almighty not demanding געלט. God Almighty bless us good news. To have, even for a doctor, it's a good thing to have בטחון in God Almighty also, not only the medical science. He must treat according to the medical science, but inner must and must permeate him to have בטחון that God Almighty is the last judge. Yeah. And that will be a good judgment. That's for you, that's for all your patients. דאס איז דאך כמדובר במיוחד נוגע צו ר' שמעון בן יוחאי, וואס ער האט דאך געהאט א שייכות מיוחדה צו גאולה האמיתית והשלימה, וואס ער האט שוין געזאגט בזמנו יכולני לפטור כל העולם כולו מן הדין, על אחת כמה וכמה פון דעם ענין הגלות, אז זאל גלייך קומען די גאולה האמיתית והשלימה, און האט דערנאך ממשיך געווען אז אים קאן זיין אז אויף דערויף איז גענוג איין איינער, און אויב דאס איז דער איינער איז דאס אני הוא, דאס איז ר' שמעון בן יוחאי, איז ווי שטייט בנוגע צו ר' שמעון בן יוחאי, אז ביי אים איז בכלל נישט געווען דער ענין החורבן, און כידוע אויכעט אין די דרושים פון רבי הלל פאריטשער, וכמדובר כמה פעמים, ועל דרך זה אויכעט דער לשון הידוע אז ביי אים איז קיין חורבן נישט געווען, ועוד והוא העיקר, אז מען זאל נישט דארפן אנקומען צו פירושים צו יא געווען דער חורבן צו נישט געווען דער חורבן, ווארום ס'קומט תיכף ומיד די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, ווערט אויס חורבן בכל העולם כולו. און דער עיקר אז ס'קומט גלייך דער קיום התפילה, כמדובר כמה פעמים א חידוש גדול אז דווקא אין ספירה אין מצוה פון ספירת העומר קומט גלייך נאך דערויף דער אמירת יהי רצון שיבנה בית המקדש און זאל זיין אין אן אופן פון אמן סלה, אז א איד בנין נצחי וואס דאס איז דער ענין פון סלה, וואס דאס איז דאך דווקא ביי מקדש אדני כוננו ידיך. יהי רצון.